ngabe maya ngobe nemekhulu apho uthi ngoba nguthisha ufike late okanye umuntu omdala ufike late emngcwabeni abantwana banyamezele xa esitulweni xa ufike late emngcwabeni abanye benyamezeliswa yinto yokuba ngokume apha ekaleni kwakhe awunayo inzobi yoba uyititshala amene kathixo uyaziwa thatha umdala kodwa awunayo inzobi yoba umdala ngoba amene kathixo indawo abonakala kuzo ziyafana nezobaba abantwana abancinci nina nelukhanyiselo lwehlabathi umzobi kaswetaba awunawufihlakala bazalwane zimbini izinto uba awunothole apha likasathana uyinenjenti kathixo ndizongicela ke ndandizawuthatha uhambo olubheke monke yancela bazalwane bam yancela awalophuki